22-kishi rayonda ózi bar-joǵı usınday bir qızıl dom bar, lifti bar, biymálel saz islep turıptı. Eki xanalı úy, 200 million, qaytamız, kelisemiz dep turıptı. Usınday zor remontlanǵan i ayırım zatların taslap ketetuǵın usınday ájayıp kvartira boladı. Izinde krediti bar deydi. 58 metr kvadratlı kvartira sizdi kútpekte, ázizler. Mınanday tazalıq bonı boladı. Bul tárepte eki bólmesi boladı. 90 kodı menen 736 55 88 nomerine baylanısıw arqalı siz usı kvartiranı satıp alıw jolların kórip shıǵasız. Lifti bar, biymálel besinshi etaj dep qorıqpay, sawdalasıp, kelisip ala berseńizler boladı. Sapalı, jaqsı salınǵan dom. Ózim kórgenmen qurılıs dáwirinde bul úydiń, bul domnıń qanday salınǵanın, sonday eken, biymálel usınıs ete alaman. Bizden uzaqlaspań, jaqsı-jaqsılarınan usınıs etiwde dawam etemiz. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.